choyamba ndimati mundilole ndikuthokozeni chifukwa chopezeka mu chipinda chino. Chachiwiri tipepese kuti timeneka kuyamba 9 koloko koma malinga zovuta zina tayamba mochedwerapo. Siku lina tikazatchula nthawi tizayamba nthawi imene tachulayo. Good morning, welcome to this press briefing this morning. Allow me to sincerely thank you for honoring our invitation. Let me also welcome those that are following us on Lunta Television, Zodiac, and the Times. We are a God-fearing nation, therefore, I think it is proper that before we get into the core business of the day, we should ask a volunteer to bless this gathering this morning with a word of prayer. Can I invite a volunteer, please? Let us bow our heads in prayer. Our Heavenly Father, we come to you this morning with thanksgiving for the gift of life that you've given us and for allowing us to avail ourselves to this venue. Dear God, as we start our program this morning, we give everything into your hands that you guide us. You guide our speakers and everyone in this room. In the mighty name of Jesus Christ, we have prayed. Amen. Thank you very much for that wonderful prayer. Zochitika mchipinda muno mama wa uno zigonera kwambiri pa chiyankhulo chimene timamva tonse. Komabe popeza kuti tindi anthu ena mdziko muno chiyankhulo chimene ndikuyankhula pano yosachimva, tizawerenga chikalata cha atolankhani. Tikachoka pamenepo chikalata chomwechi azachiwerenga Comrade Francis Mazinga muchichewa. Ine ndizawerenga mu chiyankhulo cha Samunda kuti anthu amene samva chichewa amve. Komabe amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Ine anditchula komabe zimakhala bwino ukamalitchula zina lako bwino. Ine ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe lanu wa Malawi, bungwe la The Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDED. Ndiye zina lao ndalitali timangodula kuti CDED. So tikati CDED ndiye kuti zina lao ndilimenera. Koma mawa uno sindili ndekha, ndili ndi nzanga ndiye nayenso azitchule. Ine dzina langa ndi Francis Mazinga kuchokera ku CDED. Zikomo kwambiri mbali ino mwatidziwa, ndiye kunjako anthu akudziwa kuti uno ndi msonkhano wa atolankhani. Ndiye afuna adziwe kuti atolankhani amene ali mu chipinda chimenecho ndi oyani. Timati mundilole kuti aliyense wa inu kumeneko atchule dzina lake molinyadira kuti kenako tiyambe zochitika mawa uno. Alright, ndine Rhodes Msongo, Capital FM. Ndine Yasin Lim, ndikuchokera ku TV Islam. Ine Isaac Salima, ku Times. Zina langa ndi Robert Loka ku Michi. Ayom Chwalo, freelance journalist. Agenje Onzangaya, Malawi 24. Stanley Chinganyama, Mibawa TV. Steve Konrabanda, Mibawa Television. Zikomo kwambiri mutha kundivomereza kuti mphepo imene ikuchita mu chipinda muno ndi yachibale, ifata adziwana kuti awo ndi auche. Zangochitika mumvesa chisoni kuti tili mu mphongo zokhazokha. Gender sikuyenda bwino, next time tizayisese. Zikomo kwambiri mukudziwa inu kunena kuti nthawi zonse bungwe la CDED likakhala ndi msonkhano wa atolankhani amalawi ine akamatumiza mauthenga. Ndiye mundilole ndiwerenge mauthenga awiri amene ndili nawo. Uthenga wina kunena kuti zikudabwisa kunena kuti ku immigration kukupitirira kukhala likukumwera anthu. Koma uthenga kunena kuti Mr. Namiwa mafunika kuti mufufuze
chifukwa kuti padakali kuna ku South Africa sikuli bwino, nzika zathu zina zifuna chithandizo kuti zibwereko, koma mukakayang'ana ku immigration kuli Lilongwe ndi ku Blantyre kuli kukumwera anthu afuna ma passport. Ambiri mwa anthu amenewa akufunanso apite ku South Africa komweko. Zikuone kuti pena pake sizikuyenda. Ndiye message imeneyi imapempha kuti tifufuze, tikatere tiyankhulepo pa nkhani imeneyi kuti mwina adindo apayang'anisise bwino kuti pena pake sipali bwino, pali china chake chimene chisakuchitika bwino mziko muno, chimene chikupangisa kuti amalawi ambiri asamakhale ndi chidwi chokhala mziko muno kapena azikhala ndi mtima upita kuziko kwina kwake. Ndiye ntchito imene atipasa ife tayilandira, komanso ife tikuyang'ana nkhani imene ngakhale sanayambe kufufuzako tikuonekabe kuti sizikumveka bwino, sizikuoneka bwino kuti passport chizikhala chinthu chochita kuchivutikira. Ndiye popeza kuti ife ntchito imagwirira Malawi, ino amene matumiza uthenga umene ndinene pano poyera kuti ntchito tayilandira, tifufuza ndipo tiyankhulapo pa nkhani ya ku immigration, koma sitirekera pomwepo tikafikanso ku NRB, tikafika konso ku road traffic paja mukumbukira ndipo sayidwa pakati nthawi yayitali amalawi amayendera zipepala malo mwa license. Uthenga wachiwiri uli pa nkhani ya ndalama zogulira chimanga ku ADMAC. Wina wandiuza kuti mukapanga sonkhano watu wangani mufunse kuti kodi ndalama zoti boma ligulire chimanga kwa anthu zilipo kapena palibe. Fa ati zimene zikuchitika kunjango njonena kuti anthu amalonda apezera mwayi kunena kuti boma silinayambe kugula chimanga. Tonse tikuziwa boma limagula chimanga kuzera ku ADMAC komanso NFRA. Ndiye amaona ngati kuti mwina nthawi ndino kuti agule chimanga, koma zikudabwisa kuti mpaka na pano malipoti akusonyeza kuti treasury amene amakhala ndi mphika wa ndalama sadachione chofunikira kuzafika lero kuti apereke ndalama ku ADMAC. Ndiye funso nkumanena kuti akufuna kaye chimangacho chithe kwa anthu amene analima achigulise kwa mavenda, ndiye boma likagule kwa mavenda. Kodi munthu olima chimangaye bomayi likumuganizira zotani? Ndiye nkhaniyi tikuyikamba kachiwiri inadzangolengeza kuti kumene kuli ndalamako tingopita konko akati yankhe fati uziwako. Nyumba ya Malamulo idapanga ntchito yake, koma pene pake pakuvuta ndiye mwina angotiuza kuti chikuvuta ndi chani kuti treasury kuti ndalama zipite zikagulidwe chimanga. Ndiwerenga mauthenga awiri okha, masiku ambiri mawerenga atatu chifukwa chokuti tili ndi uthenga wina apa wa nkhani imene tabwerera. Ndili ndi kanema amene ndifuna ndisewere, ena simuona koma mawu okha mwamva, amene akhale poyambira pa msonkhano kuno mamawa kuno. Are you able to tell us where the vice president was traveling to? Yes, we lost a former cabinet minister some 2 days ago, and his funeral will take place in the northern district of Nkatabe. And the closest airport to Nkatabe district is Zulu International Airport, that's in the northern part of Malawi. So since the president was scheduled to travel outside the country to the Bahamas this evening, he did delegate the vice president to represent him at that funeral. So that's where the vice president was heading to. ndinagamba ndithu kuti ngozi imene imachitika pali ena amene anapereka uthenga kuti ife tinamva kuti mwina ichi tinamva phokoso lotere, tinamva zinthu zinaenda motere. Mwina choyamba atsogoleri ndi kudziwera. Ine ndine College Nkosi kuchokera ku Kasangani School. Itachitika ngozi kunachitika zambiri zimene zimachitika, anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti koma ndegeyo mene ife tinayionera mene imaterera itadusa pa Kasangani School bati inazafika pena pake pamanda pamene inazaima kwa kanthawi mwina 10 minutes. Itaima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti kuima kumene inali mwamba ili mmalire koma yasisatu miyendo. Kenaka itatembenuka pang'ono kufika kuseri kumene kunali kakhwawa.
inazooneka kuti utembenuka yukhanga yatembenuka yasonyeza kusi kenaka inalowa mumitambo kutembenuka kumene kunali kuti mwina upside down pa Chingereza sinali upside down koma inakhala ngati yaonesa kusi pang'ono kenaka italowa kumitambo kuja inakhala ngati yasiya kuoneka kenaka atafufuza na zaimbira kopisi ndili ne College Nkosi ndogwiraso ntchito ndi vice president anakafikapo pa nyumba panga amene ndogwira nawo reforms komanso ndine innovator amene ndogwiraso nawo ku innovation and creativity ndiye nayesesa ndithu kuimbira ku ofisi kwauza kenaka nditayimbiraso ku polisi kuchikangawa ku Mzimba nayesesa ndithu imbira Grace Malemya ku Umbuzimani ntayimbira wosewa ndayakula mazina maina amene naye sesa ndithu kwayankhula kenaka nazaimbira tamandani wakumibawa ndaimbira tamandani wakumibawa ndi Osmas Malemya waku OBC kenaka nazapanga kuti iyayi titumiza mauthengawo ndiye mauthenga aja natumiza kwa kunzuzu chabwino kwa BMF zumu kwambiri tinene kuti nkhani iyi tiyambira pamenepa poyambirira paja munamva kuyankhula kwa nduna yakale yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu amayankhula chiyankhulo cha Samunda amanena Chingerezi amanena kuti ngozi imene idatilanda wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Claus Chilima idachitika chifukwa kuti adatumidwa tisindike pamenepo amasindika kunena kuti adatumidwa kuti akayimirire mtsogoleri wa dziko lino pa nthawi imeneyo Dr. Lazarus Chakwera kumaliro a loya uziwika bwino amene anakhalaponso attorney general amene anakhalaponso nduna ya chilungamo Ralph Kasambara ku Nkhatabe. Choncho timafuna tingo umene kuchokera nkhani imene tifuna tikambirane mmawa uno. Mwamva bwino lomwe a College Nkosi akufotokoza zomwe anthu adaona siku limene lija kuchikangawa kuja ndiye tibale tikera kai pamenepo. Allow me to go straight to read the statement. Press statement, Blantyre, 26th May 2026. Malawians yearn for the truth on the 10th June 2024 MTF plane crash. In exercise of our governance watch to grow, we at the Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CEDED, feel duty-bound to comment on the ongoing second inquiry into the June 10, 2024 Chikangawa plane crash that claimed the life of the country's former Vice President, Dr. Saulos Claus Chilima, and 8 others. At the onset, CEDED commends the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, in liaison with a Speaker of Parliament, Right Honourable Samir Suleiman, for instituting the 13-member ad hoc committee that is being led by Honourable Walter Nyamilandu Manda, which has already hit the ground running. Needless to say that one of the reasons Malawians voted out Malawi Congress Party MCP regime was because of its futile attempt to cover up the truth surrounding circumstances that led to the aforementioned national tragedy by setting up a commission of inquiry that came up with a sham of a report that failed to help Malawians find a closure on the tragic loss of the 9 countrymen and women. Instead, the report left the nation with more questions than answers. Without missing words, this time around, Malawians expect nothing but the truth. Hence, it is pleasing to note that Honorable Nyamilandu Manda led team has already gone down to serious business by physically visiting crucial places related to the accident.
while rallying Malawian support for this committee, SEDED hereby informs Honorable Nyamilandu Manda and his team that Malawians expect from them a detailed report that should provide the much needed closure to the nation, family, and close friends of the tragic loss of the Vice President and 8 others. Simply put, Malawians do not expect another waste of time and resources through this probe. Therefore, SEDED dutifully propose as follows. 1. The exercise should substantially start with a probe into the mysterious death of prominent lawyer Ralph Kasambala, senior counsel, which occasioned the need for the traveling of the Vice President and 8 others that ended tragically. Otherwise, the brief communication from the Malawi Police Service, MPS, on circumstances that led to Kasambala's sudden death left Malawians with many unanswered questions. It is strange that MPS questionably failed to develop interest to lead when leads pointing to the foul play. In fact, identities of those he was last seen with were known. The committee should demand a video footage of the late Kasambala's burial ceremony to appreciate the suspicious conduct of almost all cabinet ministers that attended the ceremony. Noticeably, among others, the questionable conduct, the ministers spent 99% of their time on their phones. Even by village standards, eyebrows would have been raised over such manner of behavior at a funeral. The Inspector General of the Malawi Police, Richard Luhanga, ought to be given a chance to tell the nation whether he should proceed on leave or he will be ready and willing as IG to appear before the committee to give his account on the plane crash that occurred in his area where he headed a MPS in the northern region. SEDED contends that Mr. Luhanga has vital information, just like all others who participated in the search for the ill-fated MTF aircraft following the accident. 4. The committee should summon members of the Justice Jabbar Alide Commission of Inquiry to explain to Malawians certain issues, such as where they got the information that bodies of the deceased had no blood, urine, or saliva, and the said docket the police refused to provide. Why they did not summon the likes of the then President Lazarus Chakwera, MCP Secretary General Richard Chimwendo Banda, Minister of Information Moses Kunkuyu, MTF Chief General Paul Valentino Piri, and Makala Director General Daud Suleiman. 5. The committee should visit Sunset Mortuary to establish the assertion of suturing the deceased wounds and the pictures that were taken. 6. Madam Mary Chirima and the St. Patrick's priest then, Father Zulu, and Mr. Ngwinjiri, husband to the fallen pilot, should also be held by the committee. Since it is a foregone conclusion that Chakwera will appear before the committee to tell Malawians who told him that the ill-fated plane reached Mzuzu and why he opted to receive 4-hour updates when he formally informed the nation the news about the missing aircraft that was carrying the country's vice president and 8 others, Chakwera should also provide proof that there was a meeting of heads of states he was supposed to attend on this fateful day in Bahamas. The former Inspector General of the Malawi Police, Madam Mary Nyolam, should tell the nation why they sidelined a medical doctor in the service in preference of a clinical officer. 9. The committee should examine the signatures appended to the death reports of the foreign VIP and 8 others, and also ask Chakwera for an explanation on who certified the deaths of the 9 before he announced the same to the nation. 10. Honorable Nyamilandu Manda and his team should look at the detailed account of the video clip
of one Mr. Khaled Nkosi, in which names of people that were informed of the plane crash immediately it occurred are clearly mentioned. 11. Honorable Moses Kunkuyu assured the nation that he knew where the aircraft's black box was. Now is the right time for him to retrieve and hand it over to this commission of inquiry. Last but not the least, Honorable Nyamilandu Manda led inquiry committee should take note that the Ntungwa Tower guards, the community around the area, reply officials, several police and MTF officers have vital information which will be useful to its expected noble work. That outlined, SEDED wishes to indicate that it will make a formal detailed submission to the same, on the same, to Honorable Nyamilandu Manda and his committee. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, SEDED Executive Director. Ndinanena kuti tili ndi chikalata chomwe chili mu chiyankhulo cha Samunda chimene ndawerenga, ndiye popeza sindili ndekha mawa uno mundilole kuti ndipereke baloli kwa Comrade Francis Mazinga kuti awerenge chikalata chomwechi mu chiyankhulo cha Chichewa. Zikomo kwambiri. Chikalata kuchokera ku SEDED Blantyre lachiwiri pa 26 May 2026. Amalawi akufunisisa kudziwa chilungamo pa ngozi ya ndege ya MDF ya pa 10 June 2024. Pokwaniritsa ntchito yathu yoyang'anira kayendetsedwe ka boma, ife ku SEDED taona kuti tikuyenera kuyikira ndemanga pa kafukufuku wachiwiri wa yemwe akuchitika pa ngozi ya ndege ya pa 10 June 2024 ku Chikangawa, yomwe idapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi ena asanu ndi atatu. Poyamba, SEDED ikuyamikira mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika mogwirizana ndi Speaker wa Nyumba ya Malamulo olemekezeka Samia Suleiman chifukwa chokhazikitsa komiti yapadera ya anthu 13 yomwe ikutsogozedwa ndi olemekezeka Walter Nyamilandu Manda, yomwe yayamba kale kugwira ntchito. Nzosachita kufunsa kuti chimodzi mwa zifukwa zomwe Amalawi adatulutsira boma la chipani cha MCP ndikamba kufuna kubisa chilungamo pa ngozi pokhazikitsa komiti yofufuza yomwe idabwera ndi ripoti lonama lomwe linasiya Amalawi ndi mafunso ambiri kuposa mayankho. Mosapsatira, Amalawi sakuyembekezera china chilichonse koma chilungamo chokha. Motero nzosangalatsa kuti gulu lotsogozedwa ndi olemekezeka Nyamilandu Manda layamba kale kuchita zomwe zimayenera kuchitika poyenda mmalo ofunikira okhudzana ndi ngozi iyi. Pomwe tikulimbikitsa Amalawi kupereka support ku komiti, SEDED ikudziwitsa olemekezeka a Nyamilandu Manda ndi komiti yonse kuti Amalawi akuyembekezera kuchokera kwa iwo ripoti la tsatanetsatane lomwe liyenera kupereka mathero ankhani ku dziko, ku banja ndi kwa abwenzi apamtima amalemu Chilima ndi ena asanu ndi atatu. Mwachidule, Amalawi sakuyembekezeranso kuyitanitsa kutitayisa nthawi ndi ndalama monga zinalili pa kafukufuku woyamba. Choncho SEDED ikufuna pachitike izi: 1. Ntchito iyenera kuyamba ndi kufufuza za imfa yosadziwika bwino ya loya wotchuka Rafu Kasambala Senior Counsel, yemwe inachititsa kuti Chilima
ndi ena asanu ndi atatu afe momvetsa chisoni. Zomwe idanena Malawi Police pa imfa ya dzidzidzi ya akasambala zidapereka mafunso ochuluka pa anthu, nzodabwitsa kuti IMCP analephera, Malawi Police Service analephera kufufuza pa mphekesera zoti panali chiwembu. Pomwe anthu omwe anali naye komaliza asanamwalire ankadziwika kale. 2. Komiti iyenera iwunikire kanema wa mwambo wa maliro amalemu Kasambala kuti izindikire khalidwe lokayikitsa la nduna zonse za boma zomwe zinapezeka pa mwambowo. Mwazina, mwambo wa maliro uli mkati, ndunazo zimangokhala pa foni zawo zomwe ndizotsutsana ndi chikhalidwe cha anthu akumudzi pa maliro. 3. Mkulu wa Malawi Police Service Richard Ruhanga ayenera kupatsidwa mwayi wofotokozera dziko ngati ali wokonzeka kupita ku komiti kuti akafotokoze zomwe akudziwa pa ngoziyi kapena kuti apite kutchuti, popeza pa nthawiyo ankatsogolera apolisi mchigawo chakumpoto. SIDED ikuona kuti Ruhanga ali ndi uthenga ofunikira ngati mmodzi mwa anthu omwe ankasaka nawo ndege. 4. Komiti iyenera kuitana mamembala a komiti yoyamba yotsogoleredwa ndi Justice Jaba Aride kuti afotokoze zinthu zina zomwe zinasiya mafunso, kuphatikizapo komwe anatenga uthenga wakuti matupi a anthu omwe anamwalira analibe magazi, mkodzo kapena malovu. Komanso chifukwa chomwe sanayitanire anthu ena ofunikira monga President wakale Lazarus Chakwera, Richard Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu, General Valentino Phiri ndi Daud Suleiman. 5. Komiti iyenera kupita ku Sunset Mortuary kuti ifufuze nkhani yokhudza kusokedwa kwa mabala amatupi awo omwe anamwalira komanso zithunzi zomwe zinatengedwa. 6. Mayi Mary Chilima, wansembe wa St. Patrick's Parish yemwe pa nthawiyo anali Father Zulu, komanso angwinjiri mamuna wawo wawoyendetsa ndege yemwe anamwalira ayeneranso kumvedwa ndi komiti iyi. 7. Ndichachidziwikire kuti Chakwera akaonekera ku komiti kuti akafotokozere ya Malawi yemwe adamuuza kuti ndege idafika ku Mzuzu, komanso chifukwa chomwe anasankhira kuti azilandira mauthenga pa maola anayi aliwonse pambuyo polengeza kuti ndegeyo yasowa. Chakwera ayeneranso kupereka umboni woti panalidi msonkhano wa atsogoleri a mayiko omwe amayenera kupezekako pa tsiku loopsali ku Barbados. 8. Mkulu wakale wa apolisi Mayi Marine Yora ayenera kufotokoza chifukwa chomwe sanagwiritsire ntchito dokotala wamkulu wa nthambi pa ntchito zina zokhudza ngoziyi koma anasankha clinical officer. Komiti iyenera kuunikira masignature omwe ali pa malipoti a imfa ya Chilima ndi ena asanu ndi atatu, komanso kufunsa Chakwera kuti afotokoze yemwe adatsimikizira imfa ya anthu asanu ndi anayiwo asanalengeze izi ku dziko. 10. Olemekezeka Nyamilandu Manda ndi gulu lake ayeneranso kuyang'ana video ya Accord Nkosi yomwe imatchula mayina a anthu omwe anauzidwa za ngozi itangochitika. 10. Olemekezeka Anyamilandu Manda ndi gulu lake ayeneranso kuyang'ana video ya Accord Nkosi yomwe inatchula mayina a anthu omwe anauzidwa pa ngozi itangochitika. 11. Olemekezeka Moses Kunkuyu amene ananena kuti amadziwa komwe black box ya ndegeyo ili ayenera tsopano kuyitulutsa ndi kupereka ku komiti. Pomaliza, komiti ya olemekezeka Anyamilandu Manda iyenera kudziwa kuti alonda akunthungwa tawa, anthu amderalo, akuluakulu a Leplai, komanso apolisi ndi asilikali ambiri ali ndi uthenga ofunika omwe ungathandize pakafukufukuyu. SIDED ikudziwitsanso kuti ipereka malingaliro amenewa kwa olemekezeka Anyamilandu Manda ndi komiti yake. Kalata iyi yalembedwa ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la SIDED.
zikomo kwambiri comrade ifa chowerenga bwino chikalata chimenechi muchiyankhulo chachichewa. Uno ndi msonkhano wa tolankhani mmene bungwe la SIDED likupereka malingaliro ake pa kafukufuku wa ngozi yomvetsa chisoni, ngozi imene izavute kuyiwalika mu mbiri ya dziko lino imene inachitika pa 10 June 2024 ku Chikangawa, imene idatilanda wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino nthawi imeneyo malemu Dr. Saulos Close Chilima komanso Madam Shaniru Zimbiri, mayi wakale wa fuko lino la Malawi, ndi asilikali ankhondo komanso akuluakulu aboma. Tinachiona chanzeru kuti tibwerepo chifukwa chonena kuti tithokoze kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso mkulu wa nyumba ya malamulo Speaker olemekezeka Samia Suleiman adachiona chofunikira kunena kuti Amalawi amve chenicheni. Izitu zidali chomwechi kuti Amalawi adayesera kukakamiza ulamuliro wapita wa chipani cha Malawi Congress kuti amve kuti kodi chinachitika ndi chani. Ndiye malo mwake achakwera adakhazikitsa gulu la abwenzi awo ndi anansi awo amene anapanga zinthu zopanda manyazi kufuna kunamiza mtundu wa Malawi. Koma tili ndi mawu ochokera kwa Malawi ni yake amene akupita kwa Walter Nyamilandu Manda komanso aphungu onse amene ali mu komiti imene kuphatikiza anthu amene akuwathandizira ntchito kunena kuti Malawi ulendo uno savomeranso kunena kuti atayisidwe nthawi komanso ndalama zawo zipite m'madzi. Padakali panopa chidwi chathu chonse chili kumeneko kunena kuti anthu amene ayigwira ntchito imene chifukwa palibe chimene anganamizire kuti chikhoza kuwaphinja. Mbuyomu anthu akati apite komiti imene amaopsezedwa. Ndefe tabwera pano kuzanena kuti choyambirira kuchita ndisindike mwamva Comrade Francis Mazinga kuwerenga bwino kwambiri kuti ayenda akomiti aja malo osiyanasiyana. Koma ife malo mwa Malawi amene timavota amene timalipira msonkho tikuwapemphanso kunena kuti apite kumalo osungira matupi a Sunset kuli Longwe kumene matupi ena aja anakafikira kuli zambiri zimene zinachitika. Komanso atenge kanema amene anajambulidwa pa maliro a Araf Kasambala ku Nkhata Bay. Kanema ameneyi aonesa zodabwisa zimene zidachitikepo nduna za boma mmene zimachitira pa maliro amenewo, kusonyeza kuti chilipo chimene amapanga, chilipo chimene amadziwa. Mosindikanso tikunena kuti ife sitikuchiona chifukwa chimene komiti imene masogozedwa ndi Ajaba Alide idaganiza kuti inamize mtundu wa Malawi. Chifukwa chanduna ananama mukamvesera kanema amene tasewera kuyambika kachiwiri uja wa according course akunena kuti kuno kunachitika zambiri. Ndibwereze akunena mwamvemvemve kuti nthawi imeneyo kuno kunachitika zambiri. Ndiye komiti ini yonse ngakhale yauta Nyamilandu Manda akuyenekanso abwerere kumene kucha. Osatanga kuyima paphiri pachaka kuyima patawa pachaya akacheze ndi anthu amene wakuyambira ndi according course akanene kuti kudachitika zotani. Fa akunena mkanema uja kuti kuno kunachitika zambiri. Komanso nkanena kuti tidauzidwa usiku pafupi banda kucha za ndege zija chifukwa chani pamene according course akuuza mtundu wa Malawi kunena kuti ataona zodabwisa zija sanangokhala is a good citizen. Choyambirira adaziwa kuti tikaona zodabwisa timapanga ripoti ku polisi. Anayimbira ku polisi Chikangawa polisi. Kuchoka pamene anayimbira Nzimba polisi. Kuchoka pamene anayimbira ku Nzuzu ku PMF. So we can safely conclude kunena kuti zonse zimachitika zija achakwera ndi boma lawo amangoti mataphula maso amatipusisa amationa ngati Malawi ndi anthu opusa. Fa uthenga anali nawo. Kuonjezera pamenepo nkuti nthawi yomwe imachitika ngozi sipanapite maminisi adalandira foni achakwera kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino loyandikana nawo kwauza kuti kwagwa ndegewo. Chifukwa chani achakwera anasankha kulisa ziko mu suspense 27 hours. Ndifakile utabwera pano kwauza kuti auta Nyamilandu Manda ntchito muli nayo koma muziwe kuti Malawi chimene afuna chilungamo. Musatayise nthawi ngati imene atayisira nthawi komiti ya Ajaba Alide. Ndipo komiti imene muyitane kuti ndifa chani anabwera kuzanamiza mtundu wa Malawi. Mwazina zimene analemba mu report yawo adanena kuti
matupi anthu aja adalibe magazi, analibe malovu, komanso analibe nkozo. Koma nchifukwa chani sanachite chidwi kuti afufuze kuti zimene zidapita kuti? Kodi nchifukwa chani sanachite chidwi chowayitana achakwera kuti akafotokoze kuti amene anawuza kuti ndege inafika ku Mzuzu ndani? Kuonjezera pamenepo, lero tikunena kuti achakwera akaonese umboni onena kuti ku Bahamas kunali msonkhano. Ndibwereze, achakwera akaonese kuti ku Bahamas kunali msonkhano siku limeneli. Chachiwiri chofuna kusindika njonera kuti tisamayiwala malo tikamakamba nkhani kunati nkhani idayamba bonera kuti achilima adatumidwa ndi achakwera. Kupatula kwa atuma adapasa 5 million kuti akapepese kumeneko. Chinthu chinanso imene Malawi misayiwale mu commission ya Jabalide tidawuzidwa kuti zipani zinalanda ndalama. MCP, DPP, UTM, UDF amapasa ndalama zachani. Anthu amene amapasa ndalama zachani. Ife tunena kuti tabwera pano kwalimbikisa awotanya milandu manda kunena kuti ali ndi support ya Malawi agwire ntchito yabwino, asatayise nthawi, asaononge ndalama za Malawi. Sitikufunanso kuti nkhani yake ithe ingothera mazira ngati imene yakhala ya Malisi Hotel. Tifuna kuti nkhani imeneyi ikayamba ithe Amalawi mafunso amene nawo ayankhidwe. Chachikulu nchonena kuti mkulu wa polisi Richard Luhanga, Inspector General, alinza mbiri zoti anene ku mtundu wa Malawi. Ndiye kuyambira ndipempho kapena funso kuti kodi iwo andokonzeka kuti akakonekera ku komiti imene adakagwirabe ntchito ngati Inspector General kapena apempha kuti apume. Chifukwa chani tikutero? Nthawi imene ngozi imachitika mukakayang'ana kanema amene tikunka pano wapo maliro, Richard Luhanga adachoka mofulumira pamene pacha. Kusonyeza kuti mafoni amene amakamba akoledi nkosi aja analatanira kuti ndege yako. Andi pamene panagwira ndege amapaziwa. Soncho nkhani yonse yosogolera zosaka ndege pasogolo pake panali Richard Luhanga amene padakali panopa ali malo abwino kwambiri ndi Inspector General of Police. Ndiye funso ndionera kuti kodi apitirira kugwirabe ntchito komanso akaonekera ku Commission of Inquiry fa chani tikufunsa funso limenelo. Nthawi imeneyo anali pa mpando osikirapo, anali commissioner amene amayang'anira chigawo cha kumpoto pa ntchito za polisi, panopa akuyang'anira polisi yonse. Ndiye tifuna ifeyo kapena Amalawi akwapasa mwayi Richard Luhanga kuti asankhe kuti atachiona chofunikira atenge holiday kunena kuti akapereke umboni ali ngati munthu. Ngati atachiona chofunikira akhoza kupanga chisankho kuti apitirire kugwira ntchito, koma Amalawi akudziwa kuti Richard Luhanga ali ndi umboni wambiri pa nkhani imeneyi. Ndinanena kuti nkhani imeneyi ya Malawi ali nayo mafunso, misonzi sikutha maso, ndiye tikudikira kuti tizauzidwe choona kuti misonzi ithe. Misonzi yosikuti itheratu ayi chifukwa zimene zidachitika zija Malawi muno sizidachitikepo. Ani ndipemphero lathu kuti sizachitikenso. Chifukwa tifuna kuti nkhani ikamatha ngati kofuna kulandira chilango anthu alandire chilango. Kuti cholinga zimenezi mumbiri ina kupita kusogoloko zisazachitikenso. Ndiye mwina ndisaonjeze gagandiwa uno ndi msonkhano wathu wa nkhani, timafuna ndisegule bwaloli kuti ngati pali mafunso mutifunse. The floor is open. Ine ndi mafunso anga awiri. Mina funso ya banko. Okay. Ine ndi Isaac Salima kuchokera ku Times. Poyamba nafuna ndingomva kuti simukuona kuti mwina mwajamfulumira pobweresa zimenezi madimandi anu apo yerekesa makamaka polingalira kuti komiti yamuyamba kumene ntchito zake mwina nkuteka kuti zimene munenazi akonza kale kuti niye mwina majamfulumira. Komanso mwina anthu ena amaona kuti inuyo ngati anamiwa mwina munataya mwayi opereka nkhawa zanu zokuza ngozi imeneyi pamene mwina muna kana kukhala namu komiti yofufuza za
ngozi imeneyi mwina ena amaona ngati unali mwayi wakuti nkhawa zimene munali nazozi muzitule nthawi imeneyi kumano mwina munatula pansi udindo okhala nawo mu komiti imeneyi simaona ngati mwina munataya mwayidi umenewo zikomo. Mafunso awiri, funso loyamba mukunena kuti kodi simunadye mfulumira. Akuluakulu akati democracy mphamvu kapena zofuna kuchita zimachokera kwa ife amene timavota amene timalipira msonkho. Awota Ndumanda ndi timu yawo ndi aphungu amene tinalemba ntchito tita akumagwirira ntchito umene kuti amene adya mfulumira angatere ife tikhala pansi tiziyang'ana. Koma chimene sitikufuna ife nchonena kuti ripoti tituluke likhalenso lomwe lichafuna kuti bwadika licha ndifata auziretu kuti kuti Amalawi ali ndi information adayankhula kuzera pa mavoti kwacho sachakwera pa mpando chifukwa cha nkhani yake imodzi mwa nkhani yake nali iyi. So ndi make or break ya komiti yonseija komanso makamaka usugulu wake kwa awota Nyamilandu Manda. Anthu azakumbukira awota Nyamilandu Manda mpaka na kalikale malinga amene agwirire ntchitoyi. Ndiye sitimaganiza ngati kuti we be doing him justice and favor kuti tingokhala chete. Kunali kwabwino kuti tibwere poyera tiuze mtundu wa Malawi. Tikamaliza tikhala ndi submission pali zina apo sinayikemo kuli ma details tika ma details tikapasa kunena kuti ngati afuna kuti ntchito yakanike okha. Koma information yo ili ndi Amalawi amene anataya okondedwa awo ndi Amalawiwo amene akudikira mayankho ndi Amalawiwo. So tabwera panopa kuzangonena kuti ife we are supporting you, we are ready to provide any kind of support kunena kuti nkhani ite. Funso lina lona kuti simunataye mwayi potuluka mu komiti ndibwereze kuti funso limene Amalawi amaliyankha bwino. Fandinanena zifukwa zimene ndinakanina kukhala mu komiti ichi ndinapanga resign chifukwa chonena kuti komiti ija inali ya Malawi, mafunso anali nawo ndi Malawi, ndalama zinali za Malawi, lamulo la Commission of Inquiry Malawi muno limanena kuti ngati komiti yo itafuna ikhoza kupanga kafukufu wake poyera. Ndiye democracy imanena kuti zipanga zinthu poyera. Ndiye titapita mu komiti muja nawuza anthu aja kuti Amalawi akufuna kuti azisatira zimene tikuyambirana muno, azisatira maumboni athu kuti zisativute kusogoloko. Komiti ija idakana. Ndiye mukamati nataya mwayi wake nataya ine ndikuti komiti yake si inabwera kumauza dziko mopanda manyazi kumanena kuti matupi aja analibe magazi, analibe malovu, analibe nkozo osatiuza kuti anachosa mondani. Komiti yake si imeneyi idakanika kwa itana chakwera kuti auze amtundu wa Malawi kuti auza kuti ndege inafika kumzuzu ndani. So sitinataye mwayi. In fact zimene zinathandizira kuti apange expose ndipo akanakhala kuti this is a serious country, all those people are supposed to be arrested. This is why we are challenging committee out and Nyamilandu Manda that those people should be summoned. Anatira kwira, anatira isanthawi, anatonongera resources. On top of that, amanama under oath because anatenga oath asanayambe kugwira ntchito yawo ichi. Mukumbukira nesu nakatenga nawo oath ichi. Koma ndaona kuti izi zimene tapanga talumbira izi tisakapange zinthu zaboza. Fa bungu la SIDED silimayima ndi ama oppressors. Bungu la SIDED limayimira Amalawi ambiri amene nthawi yambiri alibe wayankhulira. Anthu amene aja they had their own interest. And kuti mwayangana anthu amene aja mwafufufu kule mmozi mpeza kuti osaja nga Congress. So amagwira ntchito yacho akwera. Amaganiza ngati kuti atinamiza ife Malawi. So I don't regret. Ndipo ndinapanga ineyo ndikamayang'ana ndimaona kuti ndinapanga chinthu chabwino. Apo aile lolo kuti msimsegule mupange phone in program. Mfuse kuti kudana Anamiwa anakhonza kutuluka mu committee ja mpeza kuti anthu onse amene amayima pa chilungamo akuza kuti Anamiwa aja anapanga zinthu zoona. Pajanso abusa ISJ Anyirenda anatulukanso mu kumene muchi.
ataziona kuti iya izi zikunditayisa Yesu zinali zotayisa uzimu munthu zimene zichi because simungabwere commission of inquiry muli ndi mphamvu equivalent to high court muzikauza Malawi kunena kuti kuli docket imene anapanga ma detective a police koma titayipempha kuchonderera sana tipasi ndiye munapanga chani. It was a sham of a report. It is a shame to this nation. Zisazachitikenso zimenezi. Yes. Zikomo kwambiri ndine Rhodes Msonkho Maloma Capital FM. Ndi mafunso awiri bambo Namiwa. Funso loyamba ndilonena kuti mmene mukuyankhulira mukumveka ngati kuti muli ndi chimene mukufuna kuti komiti iyi idzanene. Ndipo kuti ngati sidzanena chimenecho ndi kuti muzanenanso kuti anthu amene wawa ndi abodza. Ndimafuna kuti mwina mutamasuka bwinobwino kuti chimene mukufuna kuti komiti imene iyi idzanene ndi chani. Chifukwa mwina nkutheka kuti akhoza kubwera atamaliza kafukufuku wawo nkupereka mwina zotsatira zimene zikhoza kufanana ndi komiti imene inapita ija mudzachita bwanji. Chachiwiri komiti imeneyi ikunena kuti kutsogoloko mmene ayendera malo ena ndiye nakhala kuita na anthu kuti akapereke umboni ku komiti imeneyi. Inuyo ngati asidedi ndinokonzeka kupita kukapereka maumboni anu kumeneko. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri bambo Rhodes Msonkho. Ndiyambire funso lomaliza kuti ndinokonzeka ngakhale pano ndifake kumapeto kwa chikalata chathuko tanena kuti tiyalemberanso submission kupatula kupita kukayankhula zongoyankhula tipita tikalembera submission imene idzakhale detailed chiyambire cha nkhani iyi sidedi sinakhale pansi and amalawi akhala kuyankhula andikuli zambiri tikuziwa kuti siku lakuti nduna iyi inakumana ndi uyu Blantyre uyu anapanga zakuti zonsezo tinyamula tikaapatsa nkhani nena kuti tikumveka ngati kuti timene tikufuna mafunso alipo tu chimene anthu afuna adziwe njonena kuti anauza chakwera kuti ndege inakabwizidwa kunzuzu ndani anayasa mafoni anthu aja ngozi itachitika ndani akunena kuti matupi la Chilima ndi thupi la ena lidatusidwa mu ndege anatulusa ndani magazi malovu ndi nkozo zidapita kuti adachosa ndani ndifuna chani ku polisi kuli medical doctor ndifuna chani anamusiya pa ntchito yonseyi amagwisa ntchito clinical officer izi zimene Malawi akufunazo nde ngati komiti di imene you are right komiti imene ya awota nyamilandu manda ngati siyankha izi ndali nakalipo mpano sikuliswa Malawi anyengerera ifata nena kuti chonde musatonongere nthawi nkuti tayisanso ndalama koma chikhulupiriro nacho chifukwa kuti boma ili anthu ake amapanga zinthu poyera kapena nene kuti chimene anthu anasankhira Professor Arthur Peter Mutharika amazowa kuti ndi munthu wachilungamo ndiye munthu wachilungamo sangalole komiti yake imene kwisa ntchito ndalama za Malawi akaname komanso tinapempha kuti zonse apange poyera ikhale public ikakhala public anthu azidziwa kuti zimene akuyankhula Namiwawo akunama zimene akuyankhula Rhodes Msonkho nzoona zimene akuyankhula Mr. Salima nzaboza Amalawi tisopusa Amalawi akudziwa ndalinasa kuti information ya Malawi alinawo mwamva akoledi acha amakamba kuti kudachitika zambiri tikayambire pamene tifuna apite kumene kuchako uyo ndani Paul Valentino Phiri anayankhula zuwa lili nde kuti kumene kokhwitima inu munaona kuna khwitima kumene uti ndiye komiti iso yauta nyamilandu ikavomerezenso zimenezi ndiye mukanene kuti tivomere yeah awa Daudi Suleiman akafotokoze kuti kode data imene ndi mafoni mwa anthu uja anayipitisa kuti Daudi Suleiman akafotokoze kuti ndifuna chani amakapanga concert Angola chani equivalent makla ku Angola pamene akuzowa kuti akoledi nkosi adayimbira phone pa polisi yapachaje chikangawa adayimbira polisi ya kunzimba mateni koloko kumane kuti ndege tayiona chimene amapangira zonse ndi chani ndiye ife tifuna kuti zonse zimafunso imene tilinazo zikayankhidwe and information imene ili konkuja iziso zikuyankhula pa kuchedwa kuti akhazikisika fukuja mkumbukira kuti tinachita kukokana timachita mpangana kufuna kupanga ma demonstration nthawi imene amakasokoneza kumene amaona ngati kuti iwo akhalabe pompaja maganiza kuti papa tikazapanga mathematic ndiye kuti tizachoka 2030 akazalowa mwana wathu uyu akazamusira uyo amaganiza kuti Malawi azayiwala no way Amalawi sayiwala and nkhani the time is now nkhani chilungamo chani chidziwike ndifika Malawi anakana achakwera anakaniratu mmene matha 10 o'clock achakwera atatheratu nthawi yeti mangudikira kuti timve matizansi sali yesa akuziwa nkhani yake inali akayankhe akatiuze so yes we have a position
The position is emanating from the unanswered questions which we have. If you read a detailed report, then Malawi has reached a closure. Naona zanje lumaliza. Kapena kufusira ne mafuso. Mina lumaliza likalele. Ndingofuna clarity pafuso Robert Loka kumichi pafuso mwana fusa roads malipoto mwapitaja anapeza osonena kuti panalibe foul play na iliyonse komano inu ndingofuna kuti in your do you believe nena kuti foul play inachitika? That's the question. Achakwera ananena kuti anauza ndani kuti ndege inafika kunzuzu inabwezedwa. Ngati panalibe foul play ananena kuti magazi nkozo ndi malovu anthu anapita kuti. Ngati panalibe foul play ndifacha ndi maminista amanjenjemera pamaliro alafuka samba. Maminista MCP anali ujijirika. Munaona kuina lisa mina ndapita kukapa kuti tikapange search ndege kumene kuti. Maminista MCP amakonda kulemba pa Facebook. Munamuona ku minister ndana analemba pamene pa Facebook. Odi kuchoka ku Nkhatabe kwafika kuchikangawa ni makilomita ngani. Ndifaja nduna zimene zinachoka pamene viosaireke usadusa menya akuzoa kuti nzathu amene atipangira kampeni Saulo close chilima ndege yake sikuoneka. Ngati panalibe foul play ndifaja anachakwera amafuna kuti azipangidwa update every 4 hours. Pamene akuzoa kuti ndege mlali mafuta 2 hours. Ndifajana achakwera munthu amene amapanga claim kuti anali ngono wawa mamukonda ndifajana nakhala ku State House osanyamuka upite chikangawa kuti azikafufuza ndege. Ngati panalibe foul play ndifajani akoledi nkosani napa kuti anayimbira ma police onse ndifajani ndege ina zapezeka mama wake after 28 hours. Ndifajana na mizira kuti akuchoka hapo. Amana mizira kuti akuchoka hapo. Ndifaki tunena kuti choyambirira tibwerere. Kuti kodi arafuka sambala adafa motani. Kunali message imene inachokera ku police musaiwana. Inuso atulankhani musamafikali pasogolo kumana kuti anapanga ukonkulu panalibe foul play. Inuyo muli ndi ntchito yowuza anthu kuti this was a sham of a report, a shame of a century. Zimene anapanga komiti ya Achabalide ndi anzawachi. Ndifaka anthu anzeru anachoka mu komiti. Anthu amene amali integrity anachoka mu komiti manager. So musasogole kuti anapanga ukonkulu kuti panalibe foul play pamene anatuuza kunena kuti ku polisi akukaniza docket imene akapanga ma CID. Ku polisi kundana ndi mphamvu zoposa commission of inquiry. We should get serious. We should get serious. Tikayamba kuyisatira nkhani ya mene anamwalira Rafuka Sambala. Anthu amene anali nawo Rafuka Sambala komaliza apolisi akwaziwa. Ndifo chanisa na itani. Muziko muno makhala mukumwalira anthu osiyana nduna zosiyana ndi ndana nanena kuti tikutulusa ndege ya MTF